men bikhatokbi nilip APS selong spokesperson alam thela helo dam bonagari jong si chingkhoi duk pulotangte ati chok cheke drivers apansi puna kongji thik la somsi council mate ka byang longara tu maphan ke chumu ki jun muwe sakuri baguri ke longle lapen thika ke longle lapen longle phelang non company corporate phan ke jor et lakadlo kabe ke chok cheke la ke council ke ya atai tuliram long hanga phansi jongna koi lasi nili kaddo kabya BJP fan pungtungte piporma lake ka solaya bang ke chokchi mate tuliram hang ke chokchi posini yalang le pasi ukhiti munthi dam sina elitung 26 constituency along e long constituency botai pri botai pho botai ke panan ke pa join mas joining ke pa 2000 lata dordelang ako CM amethanga banglo long kongrong pi pune pine aphan ada baji hini baji ke thom pen ke pa join ani bang pharo lata dordelang tante halaso joining ne aprang ke nale tuma ke hai ke pecho bailoma de tante lata ko kalithulang nale tum hai at lo pata ko pa join bom lang tamane late APSRC tum han kaphere ong pena potona nale tum bothek te sang the na mejan the na hijan the la an nale tum matha ki pesung lama na sinale tum la an kisung piporma pote nale tum ke chokte ada an theklang dak la singhason constituency along akai tuliram lo hangani je ration card internet jong si BJP fan khut jokete ko nangli hem akhi mala nangli tum BJP tum akhi ma kalimati lake government akhi ration card tang ho hem so tang ho lapen hala job card tang ho pulahai pena jok nale tum urunodoi tang ho lahai pena tum BJP bhut hang i akam ke claim lanang tum henopik posini tum nangjong pipot ma lahai pena tum bhutar sa tum fan thel lasona ki thel ke nangli ke damtang akai barnabas killing lapen akai samson teron atuma phana ke thel non puta record do lapen hukum sing terona hemna tum munike ta ni tum pu record do lapen bithung constituency nale methang along tame APSRC tum my meeting pe dolo puta nangli monitor pakko my meeting ke papri lahai kadok abi non puta ni tum record do la silason 1986 and a movement hemmi che kai lapen monik ke che ther ke che hap lahai ajutang lang no pawir nangi pusinali meeting along kaninge tangte non nali methang masila sojutang bang ke rim thubom lan ke nali rat phan pe chobai dipong nali munthi non PGR along sitame ka bia khai che song thur pak pen aboretum dipu along nali ke nije pilo jongsi claim clip pulotang te CMMLA atuma hemle thali pakrang nang kun tenali hem non rat atum aning ki pung pen mena kai chokenali APSRC tum hasi aku koi thula la soke koi pena jong nangli khai suang bong la pen party ang bong kapache bong kapachar boji phansinali ke claim la son bang ke nangli phanili tum nang pen rem lo haladak ki hemmi ke kai damahut o man mat sia hang long APSRC puche tok do mama si black open kai penali hemmi ke kai la nangli hakhi pi unji ma la ule la sinali mi thang ke claim chok che posi rat atum nangli phanang sai lo la banangli chi admit no la penali munthi tu non APSRC atum aphan ka sorsar along nangli litong choba nangli muntinon alam theka byong sinangli along meeting ke bible kang thil alam thien pen panan kaning jedo je ratchari atum aphan ke arnam sidang wai lola tum alam thoi penangi putanang kaning je ari ahala sod bang ke nangli phan me he no moni tuma chini ne dalanga potsi arnam tanang phanang wai lola pen rat tanang phanang wai lola tangte non nali nikan pet prege thom par et pana finali phan moni mission he no ni tum na chintang lo lapen arnam tanang phanang chin la nili inut christiana bang kusame nili amasinali phan ke monit meme late longle phelang jor lablo corporate atum phan longle jor lablo company tum phan pilablo lapen itum laso BJP sarkar ke cari akai tuliram hangdo bomte iritum rengun elu ko bang nili pen amasinali phan campaign ji tangte nali phan non rat atum nili sona thak sikamatha aiselo nali phan arnam tanang kangwai ji lapen ran kangwai ji phanali bible kang thil alam pen ke en kenangli morni si asona ki sum phoda na laba sini tum nang pheri don thulo nali akrol tangka ka khorcha di train nali book depot hat dil hirong sopia long hempe ke hangdam hala an hempe ke hangdam khorcha nali ka khos pute nali ladak emithang long rialong emonto bisu sorma botai ke banangli e phoi bak ki pudun ke hang don nangli doloma super state ko se banakang nek choi sitanale tum bang api ajam prose kan negon thulang lani tum rat tum chi therak doglo nasila hai atangka ka khorcha thap mas joining apoisa ke khorcha thap lahai nale tum tonra nali tum akimia to klemon JJM atawar JJM alang nang litum non anta cross atangka nang litum kapalukson rat atum non puta alang julong la panjan nili kapalu panjan area along ke ilong nakta lang klobot pagala la chokailan lower panjan pen nangli ha upper panjan atawar ka hinno munir atum ke soki ni ke ponon tawar bank pen usumar gari alu am hanga thek lapison ang deng tanale tangle ke halaso upper panjan alom amunir atum ke nang litum BJP aphan dos bhuna ke joglo kena tum picholo bona pitha gede lahai hui nang litum dikhu lom paching thurlo dikhu lom pal mepalir rira pen hadalam pokali iksiblo lale ka ching thur kali lasi nili nali phanang puje bangke ingraji lam pen kudang lo pote repent yourself nali ni chem chi lartha athe nangli methang ke CM kusinali chipu bomlo lak choklo ni tum kroi nangli doctorate a degree ta longlo ni tum chi hoklo sita nangli da doctorate a degree ke en ke long pe nangli rat aphan ake mithang na ta ve nili tum ki thandam nang rongang bongjong si bahar yang na thepo ke bang pen mithani jontang ubak be klotang te hala ang na bang si ne ingnar kali den ma pi ma pu che therak nai thik la song si nangli CM pu chi pu pen anunu phan ke ther ke happen
nang li la hai ke claim ken ni li tum sina therak rong lo na abinong et ken nang li bang si hala so ang na the pu le ni ing na ka li jet ma pi man phan me khani jonang ibak be poson nang li chi therak nai na si chi than dam te olang na si non ke bang ji ml election hora bang ke theklong ka chini lok si ni kan ke pre ke thom patang lo la so bjp sarkar atum aphan ke la si APSRC mate jai ka thosar ki japona long le ka do ka be ka chirabdun ra la so party phane pe hai na kolam the ninge pensi nilam te kon ko lo